Come fa il cane? Gatto, come fa il gatto? È bravo? Che amori? Che? Lola Il cavallo, Charlie è il cavallo? No, Charlie Charlie no Il cavallo è Charlie? Si? No, no Il cavallo è il cavallo Il cavallo è il cavallo è il cavallo Sì, che amori? Il cavallo è il cavallo? Questo è il helicottero come fa? Il cavallo è il cavallo L'essere un cavallo? Sì? Sì, amore? Barba papà? Doi? Ah? Cómo si chiama? Non ti chiamo così bene! Barba papà? No, barba papà! Barba papà! Barba papà! Sì? Doi? Sì? Barba papà! Barba papà! E l'acqua? Agua? Barba papà! Barba papà! Barba papà! Barba papà! No Charlie! Oh no! Barba papà! Ah! Ya está la motico, pasásela! Tal vez quiere jugar así! Barba papà! Barba papà! Barba papà! Barba papà! Barba papà! Barba papà!